Jason. Kwamba kijana wetu alhamdulillah kama amezindukana. Kwa hiyo baadhi ikisoma tunapigia kidogo tuelezee tunaenda nini kama mazuri. Msangazana wangu mimi naona amepona kwa mzima jamani. Tashukuru aje Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinahitaji. Kila kitu kinawezekana kwa Allah. Watu ni watu tu, unajua watu kutia ili tu kwa Mwenyezi Mungu na kuchukua na wasiwasi kaifuata. Kila kitu kinawezekana. Asante kabisa. Mungu awalinde kwa Qur'an ambayo umesoma. Mwenyezi Mungu awaongezee kila la kheri. Amen. Sote inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Maana wewe ndio mpeleka huko sana, tungefikiria sehemu ambazo si asili yake kwa sababu sisi yani tunataka labda ndio tunaenda kwa hiyo zaidi na kabisa. Ndio. Kwa hiyo sio wasiwasi, mambo mazuri. Kijana wetu ameshaanza. Sasa hivi kumuona tunaweza kumuona. Kumuona utamuona lakini si kwa sasa. Sasa hivi kidogo tu nimpige. Hivi umsubiri mwana subira kidogo, kuna tatizo la kufanya. Kisha kama tunaweka sawa kidogo ili ufahamu wake kidogo uende vizuri na kisha tutakutana vizuri. Asante sana kwa kweli. Tunashukuru kusikia habari nzuri kwa namna msaidiana wangu amesharudi kuwa mzima. Namshukuru Mungu na nawashukuru nyewe wa mashehe ma ustazi. Nawashukuru sana. Tunashukuru zaidi. Kwa hiyo mzuri kwa siku. Asante sana. Habari sana. Sitegemei kama msingizana wangu anaweza kujua. Ashukuriwe kwa hali zote, ashukuriwe kwa kweli. Ndashimye ama ustazi Imana ibongerereze ubumenyi ku bintu bakoze. Imana ibaho kumenya ibintu. Ufure hagataye tubuze umuntu yaragiye. Kuri byango bose warubonye. Ari ukana kagahungu usigaranye kumusengeza. Nikayigisha Imana ishimwe akayigisha. Narenze ko yuko ustazi ashobora gusengeza kandi ikagenda. Rega mwana ndumva ngo asenga ngo ibitaza bikagenda. Sabajini. Ntabyo ari bwemere ko byobashya. Ubu rero yakyemewe byemejwe n'umusengezana wanje bakijije ubumenyi Imana yabahaye n'ukuri. Ntibapfuye ubuzima bandanye bongerereza. Urabona ngene abastazi ari abantu nyene wituye bagukemurira ikibazo. Imana rero usindatwira. Ntiyabyemeye. Yo nabyemeye akamubwira. N'ukuri nzobashimira, shimire n'Imana. Jason. Salam. Dale. Sawa ndashima. Namwe n'amahoro. Je kabisa ndumva ndi mu mutima wanje nzanye kushimira no kuri sinzigera kugira. Kabisa ntabeshe jewe ndiwe ndacyakure kumezero mfite bitangaza wakoze yani sindavyumva. Chehe warukwiye gushimirwa warukwiye n'ukuri nkora mu ntoke. Yani nkora mu ntoke kabisa. Mzuri usabiriwa gusanya na utuyobore ufashe n'abategura tutsura abantu bafite ibintu nicyo tubizwa n'amashitani na ibisi byose byoya singombwa mu bw'amaboko singombwa mu bigo tugira bidakungura ibibazo byo kudusifira cyane umuntu wamusifira umuntu cyane bisi aramukorera ariko arukwishe ukurije nkora mu urakoze cyane kuko ibyo biganza byawe biraheza urakoze cyane bro nje naje simura gufata imike tuje mu nawo none shire basi sha ukuri kumana ko wakoze cyo gitangaza je ndashira basi nta kuntu basi nobona musaza wanje basi nkamuraba ko je ndumva ufise ihamu yo kumubona ngura niko nabwira abantu gicho kunguna cyudala nakanya gato yabasi minota 5 sinkebashe ndagusabye n'iminota 5 n'umugira ingorane maza mu mwanya usumbuye bamuga gukuru mwanya mutenyenye uyu ndo kutamugira gatoyi amashaba maza kuba umwe nasubira kuba
Ila tusimie tumaanza kuna wakati tunafanya ndio akiwa sawa tutawaambia mje. Una wasiwasi. Una subira kidogo. Bye. Hamna shida shule. Tulie. Bye. Nasubiri hapo. Imipango yanjye yose irapfuye. Ibindi bishyira umwanya umwe. Agira ngo babu ndakunza. Babu ndamubwira iki? Ibintu zibiri zose zaranke zitatu. Urushehe byose nagora kurisha madini. Byose yose umushehe. Iri ni dayimoni. Iri ni متكئين على فرش مقامها مستبرق وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Karibu Ustaz. Bado kabisa. Bado hajawa vizuri zaidi. Naam. Ndio chapunguka lakini. Sasa hapa itabidi tubadilishe kisomo. Alhamdulillah kama Allah atakuja tawfik. Kana tayari kidogo ngalawa ni amerudi kwenye uhalisia kwa sababu sasa hapa ni kubadilisha kisomo na kwamba anakumbuka familia yake kumbuka jamaa zake. Naam. Tutakishukuru anaanza kuongea vizuri. Ndio inshallah. Kwa hiyo sasa tunasoma Yasin. Aya 58 كم صفحة؟ alafu na kusadi sofa mshauri hapo mshauri hapo ngana kwa sababu ni swali haya hapo aya 7 alafu katika sura al-Baqara aya yake ya aya al-Baqara zake za mwisho kuanzia aya lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tu'minu ma fi anfusikum wa tukhfuhu sabila yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Ya mwisho kabisa ukarasa ya mwisho sura inshallah. Unapata? بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم حسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. amakuru musengeza nawe umukobwa burya si meza turabye n'ingene yaduciye kugahora byibuka kuko yaciye ngayiruka cyembara kumwe ngo hari ikintu Ujya mwana w'umukobwa uramuraba neza hari ikibazo honyine urabona ingene ustazi bariko barasomera iduwa musaza we
agacangaha yiruka mu mutwe umengo bamubaza kumengo ntarabatwagira ujya mwana umukobwa arafise ikibazo ahubwo ikiri ngaha rero nukufasha mu maguru masha twiruke dutafite masheho musome naye ujya mwana w'umukobwa afise ibintu umengo sinzi urabona ingene ustazi ariko arasomera musaza agacangaha yiruka yifata mu mutwe umengo afashwe n'ibintu ntazi hivi sana kushauria hivi tukingalika hapa kwa ustazi mimi naona tungeomba ustazi amsomee dua mtoto mwanamke itakuwa ndio hivyo itakuwa ngumu yani aho nivuze ikintu cyo reka tubishire mu maguru masha wamsomee hivi wa ustazi wako hapa kabisa turogoroye bwana ndugu yangu simpaka akubali mtoto mwenyewe maana mwanamke Simoni sawa simpaka akubali kusomewa inapaswa kukubalisha kwa sababu yani bila hivyo matatizo unayo wewe ndio utapata matatizo. Ona wa kwanza ameponea bahati sasa huyu naye wa pili ndio ataya ushaona kiko hapa chambo chako asante kwa ushauri wako acha tu wa ustazi wako hapa wamsomeye turabiko hari kivamu naho ubundi ameenda na maji ule mtoto mwanamke ngene ndamubona ngene asohotse haja kwa ustazi agenda sio wema uchuwe nijya imaje gusukura tucheko kumengo wamengo nikintu kimushushu yewe umuntu akabego byari byo munamubaza ntana mwishure ukamengo nyene nk'ikintu ngirango kiduze mu mutwe sinzi byiwe sinzi bibaza afise yani Simoni sawa kiufu Simoni sawa kuna kitu kiko ndani yake sasa ni kule yani ni kuangalia kabisa turekebishe kabisa mambo ya kuwe sawa mambo yakingalika mapema amaze kararenga inkombe na amaze kurenga inkombe sefini kabisa Jesus.